राखी लाज प्यारिया दी, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारिया दी। जाति से भावत हुक्म मनावे, इस बेरे को पार लगावे। जाति से भावत हुक्म मनावे, इस बेरे को पार लगावे। इस बेरे को पार लगावे, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि। दीन दयाल भरोसे तेरे, सब परिवार चरायो बेरे। दीन दयाल भरोसे तेरे, सब परिवार चरायो बेरे। सब परिवार चरायो बेरे, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि। गुरु पारशाद सी बूद समानी, चूक गई फिर आवन जानी। गुरु पारशाद सी बूद समानी, चूक गई फिर आवन जानी। चूक गई फिर आवन जानी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि। कहो कबीर बज सारंग पानी, उर्वर पर सब एको दानी। कहो कबीर बज सारंग पानी, उर्वर पर सब एको दानी। उर्वर पर सब एको दानी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि, तेरे नाम दा भरोसा भारी, राखी लाज प्यारे आदि। बहुत Muy bien. Okay, now you can ask your questions. Bueno, ahora pueden hacer las preguntas que deseen. Yo quiero preguntarle al maestro si todas las almas fueron creadas iguales o hay algunas diferentes como la del calvo. I want to ask the Master if all the souls were created equal or if there are some souls that are different, for example, like Kal.
मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या सभी आत्माएं बराबर हैं, सबकी उत्पत्ति एक ही तरह से हुई है, या आत्माएं अलग अलग हैं? जैसे कि काल अलग है, क्या वैसे ही आत्माएं अलग अलग दर्जे की हैं या सब एक ही हैं? हर आत्मा का एको तत्व है, एको ही परमात्मा की अंश है। All the souls have the same element in them. Todas las almas tienen el mismo elemento dentro de ellas. They all are the essence of Almighty Lord. Todas ellas son la esencia del Dios Todopoderoso. हर आत्मा का आद सचखंड है। हर आत्मा परमात्मा तो विछड़ के ही इस माया के जाल विच फसियां हुईयां है। The origin of every soul is Sachkhand, El origen de toda alma es Sachkhand, and all the souls have separated from Sachkhand, from Almighty Lord, y todas las almas se han separado de Sachkhand, del Dios Todopoderoso, and are entangled in this world of Maya. y están enredadas en este mundo de Maya. Máster, ¿es necesario un buen karma para trascender o es suficiente que el discípulo se desapegue de todos los bienes terrenales para hacerlo? Master, is it only due to good karma? Is it only due to good karma that one can transcend, or is it enough for the disciple to leave all the worldly attachments in this world? महाराज जी, क्या अच्छे कर्मों की वजह से ही आदमी ऊपरले मंडलों में जा सकता है, या दुनिया के सारे बंधनों को मुक्त करना ही काफ़ी है? कर्म सानू मुक्ति नहीं दिला सकते, चाहे अच्छे करिए चाहे बुरे करिए। Karmas cannot liberate us, Los karmas no nos pueden liberar, whether we do good karmas or bad karmas. sea que hagamos buenos karmas o malos karmas. अगर असी अच्छे नेक कर्म करते हैं तो शेठ शाहूकार बन के आ जाते हैं। दुनिया की हुकूमत हासिल करने वास्ते लीडर बन के आ जाते हैं। चौंपड़ी चो बिस्तरा चुक के महल में ला लेने हैं। झाड़ू हाथ के निकल जाता है, हुकूमत की बागडोर मिल जाती है। अगर बुरे कर्म है साढ़े तो साढ़े वास्ते नरक और 84 तैयारी होंदी है। लेकिन मुक्ति सानू ना नेक कर्म दिला सकते ना साढ़े बुरे दिला सकते। If we do good karmas, we may come back into this world in a better position. Si hacemos buenos karmas, podremos volver a este mundo en una posición mejor. If in the previous life we were poor, and if we had done good karmas, in the next lifetime we can come as a rich person, wealthy person. Si en la vida anterior fuimos pobres e hicimos obras buenas, podemos volver como una persona rica con mucha riqueza en este mundo en la próxima vida. If we were living in a hut in our previous life, and if we had done good karmas, then we may come back as the king or the ruler in this lifetime. Si vivíamos en una choza en una vida pasada y hemos hecho buenos karmas, podremos venir en la forma de reyes o gobernantes en esta vida. But we can never get the liberation just by doing the good karmas. Pero nunca podremos obtener la liberación haciendo únicamente buenos karmas. If we do the bad karmas, the hell and the cycle of 84 lakhs birth and death is ready for us. Si hacemos malos karmas, el infierno y el ciclo de los 84 lakhs de nacimientos y muertes están listos para recibirnos. Maestro, ¿por qué nuestras almas se han desprendido de Sachkhand? Master, why have our souls been separated from Sachkhand? महाराज जी, हम सब लोगों की आत्माएं सचखंड से क्यों बिछड़ गई? देखो भाई, सबसे अच्छा तो है कि आप अंदर जाओ, उत्थे जाके ये मसला हल करो तो बहुत अच्छा होगा। The best answer to this would be
if you go in the within La mejor respuesta a esto sería si ustedes van en lo interno and ask this question in your within, that will be the best. y hacen esta pregunta en lo interno y esto sería lo mejor. स्वामी जी महाराज इस गुत्थी ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਖੋਲਦੇ ਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕਾਲ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਰਚਿਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਕਾਲ ਨੂੰ ਨਾ ਰਚਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ, ਤੋ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਵਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸਨ। ਔਰ ਜਦ ਇਹ ਆਤਮਾ ਕਾਲ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਦੁਖੀ ਹੋਈਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਿਆ। ਸਤਪੁਰਸ਼ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਾਮੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਦ ਆਤਮਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਫੇਰ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਾਲ ਨੂੰ ਸੌਂਪ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਤਪੁਰਸ਼ ਆਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹ ਮੌਜ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ, अब कोई मतलब नहीं गा, जो आत्मा अब मेरे साथ चली जाएगी मैं उसनू इस काल दे देश विच नहीं भेजूंगा। Swami Ji Maharaj has lovingly answered this question in his writing. Swami Ji Maharaj ha respondido esta pregunta muy amorosamente en sus escritos. He says that Satpurush told the souls that I have created the negative power knowingly. Él dijo que Satpurush le había dicho a las almas que él había creado el poder negativo a conciencia. Because if the negative power were not created, it would have been very difficult to keep the souls in control. Porque si el poder negativo no hubiese sido creado, hubiera sido muy difícil mantener a las almas bajo control. But when the souls, after getting separated from the Almighty Lord, Pero cuando las almas, después de ser separadas del Señor Todopoderoso, suffer in the domain of negative power, sufren dentro del dominio del poder negativo, and when they call for the help from the Satpurush, y cuando piden ayuda del Satpurush, the Satpurush comes in the form of the saints and Mahatmas el Satpurush viene en la forma de los santos y Mahatmas and tells the soul to come back home. y les dice a las almas que regresen al hogar. After that, when the soul says that what is the guarantee now that once we are liberated from the clutches of Kal, that once we are liberated from the Kal, you will give us back to him. Entonces las almas dicen, ¿cuál es la garantía de que una vez que seamos liberados de las garras de Kal, cómo sabremos que no nos volverás a dar a él? Then the Satpurush replies that no, it came in the will of Lord only for one time, that the Entonces- souls had to be given to the negative power. Entonces el Satpurush responde, no, eso vino en la voluntad solamente una vez que las almas tenían que ser dadas al poder negativo. Now all the souls who will go back to the homes will not be given back to the Kal. Ahora todas las almas que regresen al hogar no serán dadas a Kal. मैं आपको प्यार ਨਾਲ सलाह दूंगा कि आप अनुराग सागर छप चुका है, उस ਨੂੰ पढ़ें। उस ਦੇ अंदर काल और दयाल ਦਾ काफ़ी भेद कबीर साहब ने खोल के लिखा है, काफ़ी मंडलों का ज्ञान ਹੁੰਦਾ है। I would मैं like आशा करता हैं कि ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਸਤਸੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ, ਉਦੋਂ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ। I would like to advise you lovingly, since Anurag Sagar, The Ocean of Love, book written by Kabir, has been already published in English. Me gustaría sugerirles a ustedes, ya que el Anurag Sagar, el Océano de Amor, escrito por Kabir, ha sido publicado en inglés. You should read that, because in that book, the difference between the negative power and the positive power is written. Me gustaría que leyeran ese libro porque allí están escritas las diferencias entre el poder negativo y el poder positivo. And it gives the information of various inner planes. Y da la información acerca de varios planos internos. Those who know English should read that book to other people who don't know the English. Aquellos que saben inglés deben leerle ese libro a aquellos que no lo saben. And when you do the satsang, the group leaders should read some parts of it in the satsang. Y cuando hagan el satsang, los líderes de grupo deben leer partes de ellos en el satsang. Cuando
Cuando uno paga todos los karmas, entonces se muere. Sanji, when one has paid off all the karmas, then one dies. जब कोई सारे कर्मों का भुगतान कर लेता है तो क्या वो मर जाता है? ਸਾਡੇ 3 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਕਰਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਿਰੇਮਾਨ, ਸੰਚਿਤ, ਪ੍ਰਾਲਬਧ। ਪ੍ਰਾਲਬਧ ਕਰਮ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਭੋਗ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਠਹਿਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੰਚਿਤ ਕਰਮ ਉਹ ਹੈ ਜਦ ਵੀ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜੀ ਹੈ, ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕਰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਕਰਮ ਸਾਡੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਹਰ ਜਾਮੇ ਵਿੱਚ ਭੋਗਣ ਕਨੀਓ, ਉਹ ਸੰਚਿਤ ਕਰਮ ਕਹਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹ ਬਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਾਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਰੇਮਾਨ ਉਹ ਕਰਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਜਾਮੇ 'ਚ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਰਮ ਪੂਰੇ ਭੋਗੇ ਵੀ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਾਲ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਸੰਚਿਤ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਬਰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਟਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਫੇਰ ਜਨਮ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਬਗੈਰ। We have 3 kinds of karmas. Tenemos 3 clases de karmas. One is the kriyaman or the present karmas. Uno es el kriyaman o los karmas del presente. Second is sanchit or the stored karmas. El segundo es sanchit o los karmas almacenados. And third is the pralabdh or the fate karmas. Y el tercero es el pralabdh o los karmas del destino. Our soul is in this body because of our fate karmas. Nuestra alma está en este cuerpo debido a los karmas del destino. And we get the things in this lifetime according to our fate karmas. Y obtenemos las cosas en esta vida debido a los karmas del destino. Kriyaman are the karmas which we do in this life, in the present time. Kriyaman son los karmas que hacemos en esta vida, son los karmas que hacemos en el tiempo presente. And sanchit karmas are those stored karmas which we did not pay off in our previous lives. Y los sanchit karmas son los karmas almacenados que nosotros no pagamos en las vidas previas. Ever since we were separated from Almighty Lord, Desde cuando fuimos separados del Señor Todopoderoso, we have been doing the karmas. hemos estado haciendo karmas. And all the karmas which we did not pay off in different lives are stored in the Brahm. Y todos los karmas que nosotros no pagamos en las vidas anteriores son almacenados en Brahm. So if somehow in any life we pay off all the karmas, then what negative power does is that he gives us another birth because of the reaction of our sanchit karmas. Entonces, si de alguna manera nosotros terminamos de pagar todos los karmas en esta vida, ¿qué hace Kal? Kal nos da un nuevo nacimiento según los karmas sanchit que están almacenados que no hemos pagado todavía. Then again we do the kriyaman karmas and it goes on and on. Y nuevamente hacemos los karmas kriyaman y así continúa para siempre. So this continuation of the karmas never comes, the cycle of the karmas never come to an end except by doing the meditation of Shabad Naam. Entonces el ciclo de los karmas jamás se termina a menos que hagamos la meditación en el Shab Naam. ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਖੇਤੀ ਬੀਜਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਫਸਲ ਪੱਕ ਕੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਨੂੰ ਘਰੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਖੇਤੀ ਬੀਜਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਪੱਕ ਕੇ ਘਰੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਈ ਦਫਾ ਖੇਤੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕੁਛ ਖੇਤੀ ਦੇ ਜੋ ਉਹਦੀ ਫਸਲ ਘਰੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਦਫਾ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਉਸ 'ਚੋਂ ਬਚਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਦਾਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਸ ਦੇ ਪੈਸੇ ਬੈਂਕ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਦ ਕਿਤੇ ਖੇਤੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਪਾਸ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਘਰ ਅੰਦਰ ਉਸ ਦੇ ਦਾਣਿਆਂ ਦਾ ਸਟਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਬੈਂਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦਾ ਪੈਸਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਉਹ ਵਰਤ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਉਹ ਕੰਮ ਚਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦ ਕਿਤੇ ਸਾਡਾ ਕਿਸੇ ਜਾਮੇ ਅੰਦਰ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਉਹ ਪ੍ਰਾਲਬਧ ਖਤਮ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਸਾਡਾ ਪਿੱਛੇ ਸੰਚਿਤ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੁੰਦਾ ਬਰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਸ 'ਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜਨਮ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਟਾਕ
ਜੋ ਸੰਚਿਤ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਹੈ ਇਹ ਅਵਤਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਜਾਲ ਬੜਾ ਜਟਿਲ ਹੈ। ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਭੁਗਤਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਨਾਮ ਹੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਹਰ ਕਰਮ ਦਾ ਅਸਾਰ ਬੇਬਾਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। We can understand this with this example. Podemos entender esto con este ejemplo. It's like suppose there is a farmer Supongan que hay un granjero who grows some grain in his field. que cultiva grano en su campo. After 6 months, when he has a good crop, he brings a lot of grain to his home. Después de 6 meses, cuando tiene una buena cosecha, trae todo el grano a su casa. From the grains which he has produced, he consumes some of them for Del- his family. De los granos que él ha producido, él consume un poco junto con su familia. And using some grain, again he grows more grains. Y utilizando otro poco de grano, cultiva más granos. And after some time, he brings back to his home a lot of more grains. Y después de un tiempo, él trae de nuevo a su casa mucho más grano. Sometimes, because of the shortage of rain or some other thing, if he is not able to produce any grain, any crop, Tal vez en alguna ocasión, debido a la escasez del grano, él no puede producir grano tampoco. what does he do? He produces more grains using the stored grains. Or suppose if he has sell the grain and if he has kept the money in the bank, he will take the money out of the bank and buy some grains, which En- he will plant and en- grow more grains. Entonces, ¿qué hará él? Él sacará un poco del grano que él ha almacenado, o si no, si él ha vendido todo el grano, tendrá dinero en el banco y sacará ese dinero para comprar más granos para cultivar. So never he is left without any grain. Así que jamás está sin grano. In the same way, we are never left without any karma to pay off. De la misma manera, nosotros jamás estamos sin ningún karma para pagar. Suppose if somehow in any lifetime we are able to square off all the karmas, Supongamos que durante alguna vida podemos pagar todos nuestros karmas. then negative power takes out some of our karmas from the sanchit karmas Entonces el poder negativo saca algunos de nuestros karmas, de los karmas sanchit, and gives us another birth, y nos da un nuevo in nacimiento, which we develop more karmas en el cual desarrollamos más karmas and the cycle of karma starts again. y el ciclo de los karmas comienza de nuevo. The snare of the karmas or the cycle of the karma is so complicated La trampa de los karmas es tan complicada that nobody can become free of the karmas if he is not doing the devotion of Shabad Naam. que nadie se puede salir de este ciclo de karmas si no está haciendo la devoción del Shabnaam. The stock of the sanchit karmas of not even the incarnates come to an end. El almacenamiento de los karmas de las personas encarnadas, ni siquiera ese llega a su fin. They also are incarnated in this world again and again only because of their sanchit karmas. Ellos encarnan una y otra vez en este mundo solamente debido a sus karmas sanchit. ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪਰਾਲਬਧ ਕਰਮਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੇੜਦਾ ਗਾ। ਕਿਰੇਮਾਨ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਾਮਦਾਨ ਦੇ ਵਕਤ ਵੀ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਕਿਰੇਮਾਨ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਬੁਰੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜੋ ਨਾ। ਸੰਚਿਤ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਜੋ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮਦਾਨ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਉਹ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕਰਮਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਪਤ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਉਹ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਭੋਗਣੇ ਪੈਂਦੇਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਲਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਾਲਬਧ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੁਨਾਸਬ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸੰਚਿਤ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਸਟਾਕ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਜਾਓ। ਗੁਰੂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉਸ ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਦਿਲਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦਇਆ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਮੰਡਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਰਨ ਗਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ, ਕਰਮ ਜੁਗਾਤ ਚੁਕਾਏ। When the perfect Sadguru gives us the initiation, Cuando el perfecto Sadguru nos da la iniciación, he tells us to be very careful in doing the Kriyaman karmas.
Él nos dice que tengamos mucho cuidado en hacer los karmas kriyaman. He does not touch our prarabdha or fate karmas, Él no toca nuestro pralabd o nuestros karmas del destino, but he finishes off all our sanchit karmas. pero acaba con todos nuestros karmas del sanchit. He even helps us in suffering our fate karmas. Él inclusive nos ayuda en sufrir nuestros karmas del destino. That is why Swamiji Maharaj says that if you want to finish the store of your sanchit karmas, Es por eso que Swamiji Maharaj dice que si quieren acabar con el almacén de los sanchit karmas, take refuge in the perfect master. tomen refugio en el perfecto maestro. ¿En qué momento reencarna el espíritu en el cuerpo? ¿En la gestación o en el nacimiento? At what moment does the soul incarnate in the body? Does it come in the body at the moment of birth, or when it's conceived? किस समय आत्मा शरीर के अंदर आती है? क्या जन्म के समय या जब बच्चा ठहर जाता है? ਇਹ ਕਾਫੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਦ ਵੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਰਚਨਾ ਬਣਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸੇ ਵਕਤ ਹੀ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। It will need a lot of explanation to explain this thing very clearly to you, but still in brief I will try to explain to you. Tomaría mucha explicación explicarte esto a ti, pero trataré de explicarlo en breve. Ever since the body starts happening or being created, the soul has already entered. Desde el momento mismo en que el cuerpo empieza su formación, el alma entra en él. ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਜਨਮ ਦੇ ਸਮੇਂ ਹੀ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਹਰਕਤ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤਜਰਬਾ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਬੱਚਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹਰਕਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਈ ਦਫਾ ਪੂਰੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋਣ ਤੋਂ, ਪੂਰੇ ਦਿਨਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਈ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਬੱਚਾ ਗਿਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਦੋਂ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਉਸ ਬੇਜਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਹਰਕਤ ਕਰਨੋਂ ਹਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। If the soul would enter the body only at the time of the birth, then Yes. there should be no activity or no motion going on in the womb of the mother. Si el alma entrara al cuerpo solamente en el momento del nacimiento, entonces no habría ningún movimiento ni ninguna forma, expresión de vida en el vientre de la madre. You know that many times before the time is over, the baby moves a lot in the womb. Ustedes saben que mucho tiempo antes del nacimiento el bebé se mueve muchísimo dentro del vientre. And sometimes, unfortunately, if the baby dies in the womb, that motion or that activity comes to an end. Y ustedes saben que si desafortunadamente el bebé muere, entonces todo ese movimiento cesa. ¿Qué diferencia hay, maestro, entre el libre albedrío de una persona iniciada y una persona no iniciada? What is the difference between the free will of a person who is initiated and one who isn't? एक आदमी जो नाम लेवा है, उसकी खुली मौज और बेनाम लेवा की खुली मौज के अंदर क्या फ़र्क? मतलब जिस आदमी ने नाम लिया है उसकी अपनी मौज और जिसने नाम नहीं लिया है उसकी अपनी मौज में क्या फ़र्क है? ਸਤਸੰਗੀ ਨੂੰ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਛੱਡ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੌਜ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਜੋ ਬੇਸਤਸੰਗੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਦੋਨੇ ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਤਸੰਗੀ ਔਰ ਬੇਸਤਸੰਗੀ ਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਫਰਕ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਇਆ। Satsangis should give up their free will and they should always live in the will of the master.
Los satsangis deberían abandonar su libre albedrío y vivir según la voluntad del maestro. Because the non-satsangi is always living in his own will. Porque el no satsangi siempre vive dentro de su propia voluntad. So if the satsangis also live in their own will, then tell me what is the difference between the satsangi and the non-satsangi. Entonces, si el satsangi vive también en su propia voluntad, díganme cuál es la diferencia entre el libre albedrío del satsangi y del no satsangi. ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਦ ਮੈਂ ਸੰਸਾਰ ਯਾਤਰਾ ਤੇ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਹੀ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਮੌਜ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਦੀ ਮੌਜ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਸੰਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਮੌਜ ਨਹੀਂ। ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਉਹੀ ਕਹਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਗੁਰੂ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਜੇ, ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੌਜ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਲਵੇ। You know that when I went on the tour, in every country I went, I said only this. Ustedes saben que cuando yo fui en la gira dije únicamente esto. I don't have any of my own will. I don't have any mission of my own. No tengo mi propia voluntad, no tengo ninguna misión propia. I have come to you only in the will of my master. He venido a ustedes únicamente en la voluntad de mi maestro. And I don't have any message of my own. I am bringing the message of my master to you. Y no tengo ningún mensaje propio, les estoy trayendo el mensaje del maestro a ustedes. Only he who gives up his will and absorbs in the master's will can be called as the true satsangi. Únicamente aquel que abandona su propia voluntad y vive en la voluntad del maestro puede ser llamado un verdadero satsangi. Maestro, ¿nos podría hablar algo sobre la entrevista personal con un santo? Master, could you talk about a private interview with a saint? किसी संत के साथ प्राइवेट इंटरव्यू के बारे में आप कुछ बताएंगे? जब किसी संत के पास जाना है, तुसी प्राइवेट इंटरव्यू विच काफ़ी कुछ सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि वो महान आत्मा थोड़े अंदर की हर गल नूं जानदी है। When one has to go for the private interview with a saint, one needs a lot of thinking and preparation. Cuando uno va a una entrevista privada con un santo, uno necesita pensar muchísimo acerca de ello. Because the great soul which is working in the saint knows about your every single thought. Porque la gran alma que trabaja dentro del santo conoce todos y cada uno de sus pensamientos. कुछ अरसा होया मेरे पास एक पश्चिमी प्रेमी आया, वो तकरीबन अध घंटा खूब उसने भाषण दिता। मैं बड़े आराम नाल सुनदा रहा। आखिर वो आप ही कहने लग्या कि मैं जरूरत तो वध बोल गया, मैनू उसने बोलने का मौका ही नहीं दिता। आप सब इस गल नूं सोच सकते हो कि असी जाते तो उस महान आत्मा के पास उस तो कोई अपनी समस्या हल करवाउण वास्ते या उसकी अच्छी राय, क्योंकि उसकी जो राय हुंदी है वो परमात्मा की ही एक किस्म की राय हुंदी है। वो जो सानू अपनी नेक सलाह देवेगा वो साडे फायदे वास्ते देवेगा। Some time ago, one Westerner, dear one, came to see me. Hace algún tiempo un amado occidental vino a verme. And he went on talking for half an hour. Y él siguió hablando durante media hora. He did not let me say even a single word. Él no me dijo decir ni siquiera una sola palabra. And at the end he said that I feel that I have talked too much. Y al final él dijo, siento que he hablado demasiado. So just imagine what that dear one would have benefited. Entonces simplemente imagínense cómo se hubiera beneficiado ese amado. Because when we go to the saint, when we go to the master, we are going for our benefit. Porque cuando nosotros vamos a donde el santo, cuando nosotros vamos a donde el maestro, vamos para nuestro propio beneficio. Either we go to get a solution of our problems,
o ya sea que nosotros vayamos por la solución a nuestros problemas or we go to get some advice from him. o vamos a recibir algún consejo de él, Because the advice of the saint is not less than the advice of Almighty Lord. porque el consejo del santo no es menos que el consejo del Señor Todopoderoso. And if we don't let him speak a word, Y then si- what benefit can we get from him? Y si nosotros no le dejamos decir ni una sola palabra, ¿qué provecho podremos derivar de él? ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪਰਚੇ ਲਿਖ ਕੇ ਪੱਪੂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦ ਹੀ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਖੁਦ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ, ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਜਰਾ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਜਦ ਤੂੰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਉਹਦਾ ਖੁਦ ਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਹਨਾਂ ਕੁਝ ਸੁਣਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂਗਾ, ਜਿਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਭੇਦ ਨਹੀਂਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾ ਸਕੇ। You can come in the interviews and see that people bring many long letters and they give to Papu. Ustedes pueden venir a las entrevistas y pueden ver cómo le dan tantas notas muy largas a Papú, in which they write questions and they themselves write the answers to the questions. en las cuales ellos escriben las preguntas y ellos mismos escriben la respuesta a la pregunta. I listen to all what is written very patiently, Yo escucho todo lo que está escrito con mucha paciencia and many times I feel the grace, I feel sympathy for the dear one, y muchas veces yo siento gracia y siento mucha simpatía por los amados. and I think that this dear one has come to me, I should give something to him. Y yo pienso que este amado ha venido donde mí y yo debo darle algo. But when the dear one goes on asking the questions and himself goes on replying the questions, Pero then cuando- what can I do? Pero cuando el amado continúa haciendo las preguntas y él mismo responde las preguntas, entonces, ¿qué puedo hacer yo? That is why whenever we go to the master Es por in eso the interview, que cada vez que vayamos a donde el maestro en la entrevista, we should ask only those things from him which we don't know. debemos preguntar únicamente aquellas cosas de él que nosotros no sabemos. We should not go on asking the questions just for the sake of asking. No debemos continuar haciendo las preguntas solo por hacer preguntas. We should tell him only those things for which we need the reply. Debemos hacerle únicamente esas preguntas las cuales necesitamos respuesta. ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬਾਰੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਦੇਵਾਂਗਾ ਕਿ ਜਦ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੁਸੀਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਸ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਪਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੇ ਕੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਉਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂਗਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕੇ। Lovingly, I would like to advise you about your going in the interview. Amorosamente me gustaría aconsejarles acerca de ir en la entrevista. Whenever you go to any Saint Sadguru for the interview, Cada vez que ustedes vayan a donde un Sant Sadguru para una entrevista, before asking him any question, antes de hacerle cualquier pregunta, just think about the question. simplemente piensen en la pregunta. Think that whether you know the answer to that question or not. Piensen si saben la respuesta a esa pregunta o no. If you know the answer to that question, there is no need to ask that question from him. Si saben la respuesta a esa pregunta, entonces no hay necesidad de hacérsela. Ask only those things from him which you don't know. Pregúntenle únicamente aquellas cosas a él de las cuales ustedes no tienen conocimiento. ਕਈ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਘੱਟ ਮਿਲੇਗਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੁੱਛਾ ਦਸੀ ਨਾ ਕਰੀ। ਨਹੀਂ, ਐਸਾ ਨਹੀਂਗਾ। ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਉਤਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਹੀਂ ਸਵਾਲ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਨਾ ਹੀ ਦਿੰਦਾ, ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਵੀ ਉਤਨਾ ਹੀ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। Many times people have this impression Muchas that if veces- they will not ask the questions in the interview, they will get less time. Muchas veces sucede esto, que los amados piensan que si no hacen preguntas, entonces recibirán menos tiempo. ਤੁਸੀਂ ਜਰਨਲੀ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਿਵਾਰਕ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ,
ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਖੁੱਲੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ। But that is not true. I give equal time to the people who have questions or who don't have the questions. Pero eso no es cierto. Yo le doy el tiempo por igual a las personas que tienen preguntas como a las que no las tienen. In the private interview, you should ask the questions regarding your family affairs, or if you have any difficulty in the meditation or anything which is very personal. En las entrevistas privadas ustedes deben preguntar acerca de su familia o de algunos problemas personales que los afectan directamente. You can ask the general questions concerning the path in this session of questions and answers, so Pues- that the other people may also get benefited. Pueden hacer las preguntas que son en general acerca del sendero en esta sesión de preguntas y respuestas para que así los demás también se puedan beneficiar. ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਗਿਆਨ ਬਹੁਤ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਰੀਰਕ ਗਿਆਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਗਿਆਨ ਸਰੀਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਤਨੀਆਂ ਸਰੀਰ ਅੰਦਰ ਨਾੜੀਆਂ ਹੈ, ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਔਰਤਾਂ ਅੰਦਰ ਕਿਤਨੇ ਖਾਨੇ ਆ, ਮਰਦਾਂ ਅੰਦਰ ਕਿਤਨੇ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਸਾਡਾ ਕਿਸ ਸਾਈਡ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਅੰਨ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਕਿਸ ਸਾਈਡ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਪ ਜਦ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁੱਧੂ ਸਮਝ ਕੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਜਾਣਦੇ ਆ। Saints have the knowledge, saints have the complete knowledge of the souls. Los santos tienen el conocimiento completo de las almas. Also, they have the complete knowledge of our physical bodies. También tienen el conocimiento completo de nuestros cuerpos físicos. They even know that how many veins are there in the body, Ellos inclusive saben cuántas venas hay en el cuerpo, how many parts of the bodies are there in the males as well as in the females. cuántas partes están en los hombres y cuántas partes están en las mujeres. They know that when we drink the water, in which side of the body that goes. When we eat the food, what side of the body the food goes in. Ellos saben cuando bebemos agua a qué parte del cuerpo va el agua y cuando tomamos comida a qué parte del cuerpo va. They know everything. Ellos conocen So todo. whenever you ask any question, De manera que cada vez que le hagan alguna pregunta a él, don't think that he is fool no, or he does not know anything. no piensen que él es un tonto o que no conoce nada. Always remember that he is all conscious, Siempre recuerden que él es todo consciente and there is not even one thing which he does not know. y no hay ni siquiera una sola cosa que él no conozca. Maestro, algunos padres de familia me han hecho esta pregunta. Master, some parents have asked me this question. De cómo deben educar a sus hijos en relación con el sendero y las enseñanzas del maestro y las enseñanzas religiosas que encuentran en los colegios. And it's about raising children, how they should raise them according to the teachings of the path, and how that could be, well, how they should cope with the religious teachings that they get in the schools. Porque han encontrado problemas que el niño conoce unas cosas, conoce, digamos, del sendero y del maestro en la casa, y en el colegio le hablan de una religión, de una cosa distinta en el aspecto religioso, y han tenido conflictos con los niños que se retraen a las cosas del sendero porque encuentran diferencia con lo que le enseñan en el colegio. So sometimes ¿Cómo deben educarlos? sometimes they have found difficulties because the children that know about the path and the master, well, they have that in their homes, and then they go to the schools and they get, well, some religious teaching, and so sometimes that creates some problems, and the children go away like from the path because they receive a different teaching. So how should that be dealt with? कुछ माता पिता ने ये सवाल पूछा है कि वो अपने बच्चों को संत मत की शिक्षा के अनुसार किस तरह से पाल पोस सकते हैं और धार्मिक मान्यताओं के साथ भी उनका कैसा बर्ताव होना चाहिए, धार्मिक मान्यताओं को मद्देनज़र रखते हुए संत मत के हिसाब से वो कैसे बच्चों को पाल पोस सकते हैं। समस्या ये है कि कई बच्चे जिनको नामदान प्राप्त है
जब वो अपने घर में होते हैं तब तो उनके ऊपर काफ़ी असर होता है, लेकिन जब वो स्कूल में जाते हैं वहाँ पे जाकर के उनको देश के धर्म के अनुसार धार्मिक उनको शिक्षाएं मिलती हैं, जिससे उनको परेशानी होती है और बाद में उसका नतीजा ये निकलता है कि वो लोग बच्चे जो हैं वो संत मत छोड़ के चले जाते हैं। तो इसका क्या इलाज हो सकता है? बड़ी गुंझलदार है क्योंकि हर माता पिता ਨੂੰ ਇਹ ਸਮੱਸਿਆ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਹ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। It is a serious problem Es un problema serio and it is universal because every parent has to face this and it happens with every child. y es universal ya que todos los padres tienen que enfrentar este problema que sucede con los niños. कि अपने बच्चों ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕੁਝ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਲਿਖਣਾ ਅਲੱਗ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਬੋਲਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਪਰ आस्ट्रेलिया हाँ ब्रुश कावन ने कुछ लिखा था वो तो उसने वहाँ पे दिया था, वहाँ के लोगों को दिया था। ਬੱਚੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ और अगर किसी मकान की नींव तकड़ी है तो मकान जल्दी गिरता नहीं है। इसी तरह माता पिता अगर बच्चे दे अंदर संत मत दे असूल ज़्यादा भरते हैं, इससे बच्चे को काफ़ी मदद मिलेगी जब वो बाहरी स्कूल के अंदर जाएगा। Parents are the one who make the lives of the children. Los padres son aquellos que crean las vidas de los hijos. If their foundation is made very strong, Si la base está hecha bien fuerte, they can build their career, they can build their life also strong. ellos pueden construir sus carreras y sus vidas también en una forma fuerte. So if from the very beginning the parents teach the principles of the Santmat to children very Entonces, much, si en el mismo principio los padres les enseñan los principios de San Mat a los niños, and if they make a very strong foundation y si, by as- becoming an example to them, y si se convierten en una base fuerte, convirtiéndose en un buen ejemplo para ellos, children may not find it very difficult to face the world and the religious things when they go to the school. los niños pueden encontrarlo no muy difícil cuando vayan ellos a las escuelas y se enfrenten a las cosas religiosas. स्कूल के अंदर दाखिल करके भी माता पिता अवेसले ना होण बेफिक्र ना होण फिर भी बच्चे की देखभाल करते रहें। And if the parents may not become careless after sending the children to school, Y si los padres no se descuidan después de enviar los niños al colegio, and if they keep a close touch, close contact with the children, y si mantienen un contacto cercano con los niños, that may also help. eso también puede ayudar. सब तो चंगा सुझाव ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਸ਼ਰਮ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅਗਰ ਸਤਸੰਗੀ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਸਕੂਲ ਚਾਲੂ ਕਰ ਲੈਣ, इससे काफ़ी सत्संगियां दे बच्चों की अच्छी ज़िंदगी बन सकती है और अच्छी उन्होंने तलीम भी मिल सकती है। इससे बड़ा फ़ायदा होएगा। The best solution for this can be that if there is a group of people or the satsangis, a group of satsangis living in some city, if they can somehow start a school for the satsangi children, that can help a lot. La mejor solución para esto sería si hay un grupo de satsangis, ellos pueden hacer un colegio para estos niños y eso ayudaría muchísimo. This will help the children to live according to the teachings of the path. Eso les ayudaría a los niños a vivir de acuerdo con las enseñanzas del sendero. क्योंकि सत्संगी अध्यापक बाहर भी बच्चों ਨੂੰ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਉਹੀ ਪੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਆਸ਼ਰਮ 'ਚ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। कोई सत्संगी अध्यापक ही बच्चों को शिक्षा देवे तो बच्चों के बड़ी फायदेमंद होएगी। सब सत्संगियों के बच्चों का बहुत उज्जवल भविष्य होएगा। Because there are many satsangi teachers who teach the children of outside. If they can be inspired to come in the ashram, or if they can form something like a school,
nearby the ashram where they can teach the satsangi children, it will make a very bright future of the Porque children. hay muchos satsangis, profesores que les enseñan a los niños de afuera y si ellos les pueden hablar acerca del sendero y se pueden reunir con algunos otros satsangis, eso ayudaría a hacer un futuro más, un poco mejor. ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਿਰਪਾਲ ਆਸ਼ਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਸਕੂਲ ਚਾਲੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਸਕੂਲ ਚਾਲੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸੰਤ ਬਾਣੀ ਆਸ਼ਰਮ ਦਾ ਤਾਂ ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਸਕੂਲ ਤਰੱਕੀ 'ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇਧਰ ਤਵੱਜੋ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸਕੂਲ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਸਕਣ। In Canada, in Kirpal Ashram, they have started a satsangi school where the satsangi children are getting the benefit. En Canadá, en el Kirpal Ashram, han comenzado una escuela de satsangis donde los niños satsangis reciben mucho beneficio. At many places in America also, dear ones have started the schools. En muchas otras partes en América, los amados han empezado a construir colegios. You already know about the Sant Bani Ashram school because it has been there for a long time, since a long time, and it is progressing. Ustedes ya saben acerca del colegio que hay en el Sant Bani Ashram, ya que ha estado progresando y ha estado allá mucho tiempo. So like that, the dear ones in Colombia should also pay attention in this direction, and they should also try to get together something like a school for the children. Así también los amados de Colombia deben reunirse y deben formar alguna cosa como un colegio. ਜਦ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਟੂਰ 'ਚ 80 'ਚ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਅਨੁਮਤੀ ਦੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਡਹੋ ਆਸ਼ਰਮ, ਕਿਰਪਾਲ ਆਸ਼ਰਮ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਸਕੂਲ ਚਾਲੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਰਹੇ ਹੈ। In 1980, when I went on the tour, they asked me, and I had approved of a school in Canada. En 1980, cuando fui en la gira, ellos me preguntaron y yo di mi aprobación para el colegio. And at other places in America also, they have started the school. Y en otras partes en América también han empezado los colegios. ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਮਲੀਨਾ ਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਇਸ ਪਾਸੇ ਤਵੱਜੋ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮੁਸੀਬਤ ਨਾ ਝੇਲਣੀ ਪਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਬੜੇ ਹੋਏ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ 'ਚ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣੀ ਹੋਏਗੀ, ਫਿਰ ਇਤਨਾ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। I think that Dr. Molina should pay attention in this direction. Yo creo que el doctor Molina debería prestar atención en esta dirección. And he should inspire the dear ones to form a school. Y él debe inspirar a los amados para que formen un colegio. This will be very good for the children. Esto será muy bueno para los niños. If they will study in the Satsangi school, si ellos estudian en el colegio Satsangi, it will make their foundation very strong. Eso hará muy fuerte sus bases. So when they will go to the universities, to the colleges, then they will not have to face as much difficulty. De manera que cuando ellos vayan a las universidades o escuelas superiores, ellos no tendrán que enfrentarse con tantas dificultades. It is very difficult for the small children when they have to face the world if they don't have their foundation very strong. Es muy difícil para los pequeños niños enfrentarse al mundo si no tienen bases fuertes. मैं आशा करता हूँ कि जब इत्थों जाके बोर्ड ऑफ डायरेक्ट मीटिंग करे, उस मीटिंग के अंदर इस प्रस्ताव नूं भी रखो और इस ते खुले दिल नाल विचार करो और इस नूं सारे मिल के कामयाब बनाने की कोशिश करो। I hope that when after this group, when the board of directors will meet, they will think about this and they will try to do it. Yo espero que después de este grupo, cuando se reúna la junta directiva, ellos hablarán de esto. I'm sure. Y tratarán de hacerlo. I'm sure that if you will pay attention to it, you will become successful. Estoy seguro de que si le prestan atención a ello, tendrán éxito. ¿Cuál es la mejor manera para centrarnos en ese punto? Master, when we do the meditation, we must be centered in the eye center. And which is the best way to do that? जब हम अभ्यास करते हैं
तो हमारा ध्यान जो है वो आंखों के बीच में केंद्रित होना चाहिए। ये करने का सबसे उत्तम तरीका क्या है? मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਭਿਆਸ ਬਿਠਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸੰਕਲਪ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਖਿਆਲ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਵੀ ਉੱਠਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾਗਾ। ਜਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਭਿਆਸ ਤੇ ਬੈਠੋ ਜਾਂ ਦਿਨੇ ਵੀ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਤੁਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਖਿਆਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਥਾਨ ਆ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ, ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸੀਟ ਹੈ। When I make you sit for the meditation, I always say that you should make your mind quiet. Cada vez que los siento a meditar, yo siempre les digo que deben aquietar su mente. I even told you what was the meaning of making the mind quiet. Inclusive les dije el significado de aquietar la mente. Making the mind quiet means that you should not have any thought in your mind except the repetition of the 5 words. Aquietar la mente significa no tener ningún otro pensamiento fuera de la repetición de los 5 sagrados nombres. And your attention should always be at the eye center. Y la atención de ustedes siempre debe estar en el centro del ojo. Even when you are not meditating, Inclusive cuando no están meditando, you should have the awareness of the eye center. Your attention should be at the eye center. deben ser conscientes del centro del ojo, su atención debe estar en el centro del ojo. Because we have a deep connection with this place, Porque since it is the seat of our mind. Porque tenemos una profunda conexión con este lugar, ya que es el asiento de nuestra mente. Okay. El maestro decía ayer que solamente los Mahatmas y los santos eran los que tenían contacto con Dios al trascender, pero nosotros no hemos trascendido y estamos viendo a Dios. Master yesterday was saying that only the saints and Mahatmas are in connection with God when they transcend, but we haven't transcended and yet we are able to see God. And we are seeing Him now. So. कल आपने ये कहा था कि सिर्फ संत और महात्मा जो ऊपर के मंडलों में जाते हैं वही भगवान को देख सकते हैं, लेकिन हम तो ऊपर के मंडलों में नहीं गए फिर भी हम भगवान को देख रहे हैं। बड़ी खुशी है। मैं कल ये भी कहा सीगा कि गुरु और परमात्मा च, संत और परमात्मा च कोई फर्क नहीं है। I am very glad to know that. Estoy muy contento de saber eso. Also, I said this yesterday that there is no difference between the Master and Almighty Lord. También dije ayer, simplemente ayer, que no hay ninguna diferencia entre el Maestro y el Señor Todopoderoso. कबीर साहब ने कहा सी हमरो भरता बड़ो बबेकी आपे संत कहावा है। Kabir Sahib had said that our beloved is very humble. Kabir Sahib ha dicho que nuestro amado es muy humilde. Because even though he is the Almighty One, he calls himself as a saint. Que aun cuando él es el Todopoderoso, él se llama a sí mismo un santo. गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं साध रूप अपना तन तारे। Guru Arjan Dev Ji Maharaj says that Almighty God himself has taken the form of sadhu. Almighty God himself has taken Guru Arjan Dev Ji dice que el Dios Todopoderoso ha tomado la forma de un sadhu. Maestro, ¿cómo nosotros los profesores vamos a enfrentarnos al problema de tener niños que vienen a nuestras escuelas y que vienen de padres que la madre es el sendero y el padre es no es el sendero y vienen con problemas? ¿Cómo vamos nosotros a presentar a ellos una idea o qué sé yo, algo que les ponga base acerca de lo que es San Más? Porque nosotros no lo entendemos tampoco. Master, how can we teach the children that come to us from a home, for example, if the mother is a satsangi but the father is not? And so how can we explain to them and how can we make them have strong grounds if we ourselves don't know about the path? How can we make them understand and be firm on the path if we ourselves still don't understand?
अगर हमारे पास कोई ऐसा बच्चा है जिसकी माँ नाम लेवा और बाप नाम लेवा नहीं है, तो ऐसे बच्चों की जो नींव है वो हम किस तरह से मजबूत बना सकते हैं जब हमको खुद ही संत मत का नहीं पता है, जब हम खुद ही नहीं समझते तो हम दूसरों को क्या समझा सकते हैं। देखो भाई, मैं तो आपका जो सवाल है मैं पहले ही कहा सी, सवाल नूं हमेशा सोच समझ के करो, क्योंकि जो सत्संगी है उन तो संत मत की पूरी जानकारी दी जाती है और उसनों तो पूरा ज्ञान हुंदा है। जदों उसनों आप नूं पूरी संत मत की जानकारी है, पूरा ज्ञान है, तो क्यों नहीं समझावेगा। I had said earlier that before putting any question you should think about it. Había dicho anteriormente que antes de hacer alguna pregunta deberían pensar acerca de ella. Satsangi is given the complete information and knowledge of the path, Al and he is satsangi, expected to do all the things which is mentioned in the path. al satsangi se le da un conocimiento completo acerca del sendero y se espera que él haga esas cosas del sendero. Maestro, ¿hasta qué punto los padres deben imponer una autoridad a los infantes que no son vegetarianos y desean en un momento dado comer carne? O en un momento dado cuando la madre o el padre iniciado se encuentran con un hijo enfermo y el médico le dice que le debe dar de carne cuando el niño no es iniciado. Master, how should the parents deal with, well, how strong should they be with their children if, for example, they are vegetarian but their children want to eat meat? Or if, in case of sickness, well, if the child is not initiated, if the doctors say that he should eat meat, then what should they do? जो माता पिता शाकाहारी जो उनका पालन करते हैं, उनको अपने बच्चों को शाकाहारी रखने में कितनी सख्ती बरतनी चाहिए। अगर बच्चे मीट वगैरह खाना पसंद करते हो और खाना चाहते हो तो उनके साथ माता पिता किस सख्ती से पेश आएँ। और दूसरी बात यह है कि जब बच्चा बीमार हो जाए, अगर बच्चा नाम लेवा नहीं है और बीमारी में डॉक्टर उसको मीट वगैरह खाने के लिए प्रेरित करते हैं, तो उस हालत में कितनी सख्ती से पेश आना चाहिए। बच्चे जो होंगे हैं ये भोली भाली आत्मा होंगे हैं, इन्हां उपर सख्ती करन दी लोड़ नहीं पैंदी, सिर्फ इन्हां नूं समझाउण दी लोड़ पैंदी है। Children are innocent souls and you don't need to be strict with them. You only need to explain to them lovingly. Los niños son almas inocentes y no necesitan ser estrictos con ellos, sino tienen que explicarles amorosamente. आपनों पता ही है कि जो शरीर वास्ते प्रोटीन विटामिन शाकाहारी भोजन चो मिलते हैं, ये मीट चो नहीं मिलते। अजकल तो डॉक्टर लोगों ने भी काफ़ी कुछ शाकाहारी भोजन के वास्ते बोल रखा है। You know that the proteins and vitamins which we need for the growth of our body, we can get all those a lot more from the vegetarian diet than we may get from the non-vegetarian diet. Ustedes saben que todas las proteínas y vitaminas que necesitamos para el cuerpo las podemos obtener y muchísimo más, inclusive siguiendo la dieta vegetariana. Now even many doctors recommend the vegetarian diet. Ahora inclusive muchos médicos recomiendan la dieta vegetariana. माता पिता बच्चों को समझाना नहीं चाहते, थोड़ा बहुता दिमाग खर्च नहीं करना चाहते। अगर माता पिता थोड़ी जी भी मेहनत करन, बच्चे को जानकारी देन, क्योंकि वो तो भोली आत्मा इस मंडल दे विच आई हुई है, हालांकि उसनूं विचारी नूं कुछ पता नहीं गा। उसकी जिंदगी बच्चे की तो माता पिता ने बनानी है। माता पिता का फर्ज बनता है कि बच्चे नूं हर पहलू तो समझावे कि देख बेटा, शाकाहारी भोजन बहुत उत्तम है, बहुत अच्छा है। Parents don't want to take any pain to explain the facts to the children. Los padres no quieren tomar ninguna molestia en explicarle las cosas a los niños. The children are innocent souls. Los niños son almas inocentes. And you need to give only a little bit of your attention to them and they will accept what you are explaining to them. Y necesitan darles ustedes solamente un poco de atención y ellos entenderán lo que ustedes les están tratando de explicar. If you sit down with them and explain to them lovingly, si se sientan con ellos y les explican amorosamente the goodness of the vegetarian diet and the badness of the non-vegetarian one, lo bueno de la dieta vegetariana y lo malo de la dieta no vegetariana, I don't see any reason why they will not follow you. No veo ninguna razón por la cual ellos no los sigan a ustedes. But the thing is that we know only to become strict with them
we don't want to spend any of our time in explaining the things to them. Pero el asunto es que nosotros solo queremos ser estrictos con ellos y no queremos tomar el tiempo para explicarles las cosas a ellos. अगर सत्संगी माता पिता मजबूत है तो मैं वह देना कहना है सतगुरु पावर बड़ी मदद कर दी है. If the satsangi parents are strong in their devotion to the master, Si los padres satsangis son fuertes en su devoción al maestro, I guarantee that Sadguru power also helps them in this matter. les garantizo que el poder del Sadguru también les ayuda a ellos en este asunto. ਗੁਰੂ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਸਾਡੇ ਸਮਝ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਗੀ. ਸਤਿਗੁਰੂ ਬੜੀ ਤਾਕਤ ਹੈ. ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸੁਫਨ ਅੰਦਰ ਹੀ ਜਾਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਖਬਰਦਾਰ ਅਗਰ ਜੇ ਮਾਸ ਖਾਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਵਸਤੂ ਨਹੀਂ. We do not understand the sympathy of the master Nosotros no entendemos la simpatía del maestro which he has for us and our family. que él tiene para nosotros y para nuestra familia. Many times master appears to children in Mu- their dream or otherwise, Muchas veces el maestro se les aparece a los niños en los sueños o de otra manera, and sometimes he is very strict in the dreams with the children, in which he tells them not to eat meat because it is very bad for them. y algunas veces él es muy estricto con los niños en los sueños, diciéndoles que ellos no deben comer carne porque es malo para ellos. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੀਗਾ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ. ਉਸ ਦੇ ਲੜਕੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੀਟ ਖਵਾ ਦਿੱਤਾ. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਸਦਾ ਗਲਾ ਘੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਖਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦਾ, ਔਰ ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਡਾ ਸਾਰਾ ਮਾਸ ਦਾ ਲੋਥੜਾ ਰੱਖ ਦੇਵੇ ਜਿਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਵੇਂ ਤੰਦੂਆ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੰਦ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹ ਖੂੰਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਥੱਲੇ ਦਬਾਉਣ ਔਰ ਬੱਚਾ ਚਿਚੜਾਵੇ ਮੈਂ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਖਾਊਂਗਾ. ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੁੜ ਕੇ ਕਦੇ ਵੀ ਐਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ. ਮੇਰਾ ਰਾਤੀ ਗਲ ਘੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਏਗਾ. ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੋ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਫਿਕਰ ਹੈ, ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਫਿਕਰ ਹੈ. ਸਤਸੰਗੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਣਾ, ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਣਾ. ਅਗਰ ਸਤਸੰਗੀ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ, ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਬੇਖਬਰ ਨਹੀਂ ਗਾ. ਗੁਰੂ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਵਾਸਤੇ 24 ਘੰਟੇ ਤਿਆਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ. Once a son of an initiate of Baba Sawan Singh was fed meat by some other person. Una vez a un hijo de un iniciado del maestro Sawan Singh se le dio carne, otra persona le dio carne a él. In the night, the person who had fed the meat to that satsangi's son had a very bad experience. Durante la noche, aquella persona que le había dado carne al niño tuvo una mala experiencia. Master Sawan Singh came there and Master Sawan Singh was trying to kill him by choking his neck. El maestro Sawan Singh vino allá y estaba tratando de matarlo ahorcándolo. And at the same time, the boy who had ate meat was also given a very bad experience. Y a la vez el niño a quien se le había dado la carne tenía también una mala experiencia. He saw that a piece of meat was put on his mouth, and Master Sawan Singh was forcing that meat to go in the mouth of that boy. Y él vio que había un pedazo de carne y que el maestro Sawan Singh estaba tratando de meter ese pedazo de carne dentro de su boca a la fuerza. Next morning, the guy who had fed the meat to the boy came to the satsangis and requested for forgiveness. A la mañana siguiente, la persona que le había dado la carne vino a la familia del niño pidiéndoles perdón. And the boy also realized that it was not good for him to eat the meat. Y el niño también se dio cuenta que no era bueno para él comer carne. So if the satsangis are strong in their devotion, if they are doing their meditation wholeheartedly, así que si los satsangis son fuertes en su devoción y están haciendo su meditación de todo corazón, then Master definitely finds one or the other way to explain the facts to the children of the satsangis. entonces el maestro encuentra una u otra forma para enseñarle las cosas a los niños de los satsangis. Master is worried for the children of the satsangis as well as the satsangis. El maestro está preocupado por los niños de los satsangis también como de los satsangis. And he always protects them. Y siempre los protege. Okay. Please make the line. Don't leave anything here. Por favor, hagan la fila y no dejen nada acá. Guru
Dukemen batere paye, ore karkaina. Share meteriaya, menutu keraina. Dukemen batere paye, ore karkaina. Sate guru pyar meri, जिंदगी सवारे दे, कर्मा दे मारे तेरे, दर पे पुकारे दे। सते गुरु प्यारे मेरी, जिंदगी सवारे दे, कर्मा दे मारे तेरे, दर पे पुकारे दे। कनाल पापिया तू दिल मेरा तारे दे, दात गुरु प्यारे मेरी, जिंदगी सवारे दे। कनाले पापिया तू दिल मेरा तारे दे, सत्य गुरु प्यारे मेरी, जिंदगी सवारे दे। सत्य गुरु प्यारे मेरी, जिंदगी सवारे दे, कर्मा दे मारे तेरे, दर पे पुकारे दे। सत्य गुरु प्यारे मेरी, जिंदगी सवारे दे, कर्मा दे मारे तेरे, दर पे पुकारे दे। Muy bien. जो मांगे ताकुरे अपने को, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। चतुर्दिशा के न बोले अपने, तेरे ऊपर करतारे। चतुर्दिशा के न बोले अपने, तेरे ऊपर करतारे। कृपकता के आप बोले कनकीनो, तास का दुख बितारे। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। हरिजन रखे गुरु गोविंद, रखे गुरु गोविंद। हरिजन रखे गुरु गोविंद, रखे गुरु गोविंद। कांत लाए आप गुण सब मेते, याले पूरा के बख्शिंदा। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने के, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने ते, सोई देवे। जो मांगे ताकुरे अपने ते,
dashi hobe jo mangueta cure apanete soy debe yo mangueta cure apanete soy debe. Very good. Muy bien. Sube diharaeng bagana le aaeng Satguru ji pyare tang आज दर्शन पाइए आज शुभ दिहाड़ाए बरदान ले आया सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन पाया क्या के ओ चेरे उलझेनु जग भूले बत के नू जग बेखमा जकरे नू जग तेरे के अत के नू बानी उपदेश सुना गुर राहे पाई आए आज शुभ दिहाड़ाए बरदान ले आया सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन पाया कुछ नूर दिया गाला कुछ दूर दिया गाला होता ते तरकनियो जियो सकर दिया चाला कुछ लांगे वक्त दिया कुछ ऐसे वक्त दिया कुछ अगले वक्त दिया काला के कुजिया दिल तुम्ब जगाई आए आज शुभ दिहाड़ाए बरदान ले आया सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन पाया इसे हानि दुनिया जो पूज प्यारा है जो बस के लालच दे बेचमक सितारा है इस जाग खनेरे चो पापा ते तेरे चो ओख देते एक दे चो तेरे ते मेरे चो साचे ते जूते दांग जिस बेत मिटाई आए आज शुभ दिहाड़ाए बरदान ले आया सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन पाया जो इस राहे आए जो इस राहे जावे नरकाता पागी भी सुरगंध चे पावे ही अपनी के दिए एनु चेरा करता है अगे तीजा पचतीए ना भूखा मरता है इस राहे हर पापी तुर भगत कहाई आए आज शुभ दिहाड़ाए बरदान ले आया सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन पाया
मसीह ते मिले ना विच मंदारे प्रभु ना विच उजारा ते हाय सावे अंधारे प्रभु इन बारी अखियानु जद बंद कर लेंदे हाँ गुरु आदि सिखियादा सिमरन कर लेंदे हाँ गुरु इस राहे पा रवे आप मिलाई आए अज शुभ आए भगवान आए सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन आए बूंदाते ओखले चो बदलाते ओखले चो ककराते स्याला चो गर्मी ते चोले चो गुरु आदि कृपा ने गुरु आदि बानी ने गुरु आदेवा काने लख पापी कदने कदने जीना ने गुरु आदा एक नाम दिया आए अज शुभ दिहाड़े भगवान आए सतगुरु जी प्यारे दा आज दर्शन आए आजादी ते के हो कृपाल दिलाग सवे विच राज तेरे के राजी प्रभु जो दे देवे एक रास्ता है तेरा इस तो जे बतकेगा ओ जेरे विच पे जाएगा जीलत विच अटकेगा जिसे गुरु बुलाइए उसे सुख न पाई आए आज शुभ दिहाड़े भगवान आए सतगुरु जी प्यारे आज दर्शन आए Very good. Muy bien. Decimos ahora si canta el maestro. Dane dane Satguru mera jera diceriano mela Dane dane Satguru mera jera diceriano mela Jesa Satguru sunida Jesa Satguru sunida Eso hi medita gera Picheriano melda Eso hi medita gera Picheriano melda Satguru mera jera Picheriano melda Dane dane Satguru mera jera Diceriano melda
विचर्या मेरे प्रभु, विचर्या मेरे प्रभु। Tanghera, Vicereyanu Tanghera, Vicereyanu Mera, Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera, Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera. Harinamo Mantargerainga, Harinamo Mantargerainga. Kateo mero gejera, Vicereyanu Mera. Kateo mero gejera, Vicereyanu Mera. Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera. Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera. Nanak Sate Guru Tina Milaya, Nanak Sate Guru Tina Milaya. Jindure Pya Sanjogera, Vicereyanu Mera. Jindure Pya Sanjogera, Vicereyanu Mera. Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera. Dani Sate Guru Mera Jera, Vicereyanu Mera. बहुत वेरी गुड, Muy bien. Si puede cantar el maestro. क्योंकि एक भजन आप लोग उन्होंने बता दी बोलने वाले भी दो मैं जिद्दे सत्संग कर रहा था क्या तुम बोलो he said that when I do satsang, do I tell you to say anything? Cuando yo digo el satsang, te digo que tú hagas alguna cosa. Today is your turn to say anything. Entonces hoy es tu turno de que cantes. Cántame, un bol. ¿Quién? गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे, गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे, गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। मात पिता सुत बांधव नारी, स्वार्थ के सब भाई रे, मात पिता सुत बांधव नारी, स्वार्थ के सब भाई रे,
परमारथ खा बंधु जगत में सतगुरु बांध चुदाई रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। भव सागर जल दूसर बारी, क्रैब से दुखदाई रे। भव सागर जल दूसर बारी, क्रैब से दुखदाई रे। गुरु के वतिया फाड़ लंगा के, ज्ञान जहाज बिठाई रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। जन्म जन्म का मेटे अंधेरा, संसार सकल नसाई रे। जन्म जन्म का मेटे अंधेरा, संसार सकल नसाई रे। पार ब्रह्म परमेश्वर पूरन गत में दे दिखाई रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। गुरु के बचन दार हृदय में, भव भगति मन लाई रे। गुरु के बचन दार हृदय में, भव भगति मन लाई रे। ब्रह्मानंद करो नित सेवा, मोक्ष पदार्थ पाई रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। गुरु बिन कौन सहाय नरक में, गुरु बिन कौन सहाय रे। बहुत वेरी गुड, Muy bien. गुरु बिन कौन मिटावा कर दो। गुरु बिन कौन मिटावा। In the same? What? I think Guru bin economy kave. Yeah. Bhagavad-gita. Okay. गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गहरी नदिया वेग बड़ो है, बहत जीव सब जावे रे। गहरी नदिया वेग बड़ो है, बहत जीव सब जावे रे। कर कृपा गुरु पकड़ भुजा से, खींच तीर पर लावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे भव दुख, गुरु बिन कौन मिटावे रे। काम क्रोध मद लोभ चोर मिल लूट लूट कर खावे रे। काम क्रोध मद लोभ चोर मिल लूट लूट कर खावे रे। ज्ञान खड़ग दे कर कर माहे,
सबको मार भगावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबे के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबा के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। जाना दूर रात अंधियारी गैला नजर न आवे रे। जाना दूर रात अंधियारी गैला नजर न आवे रे। सीधे मार्ग पर पग धर कर सुख से दाम पुगावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबा के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबा के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। तन मन धन सब अर्पण करके जो गुरुदेव रिझावे रे। तन मन धन सब अर्पण करके जो गुरुदेव रिझावे रे। ब्रह्मानंद भव सागर दूस्तर सो सहजे तर जावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबा के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। गुरु बिन कौन मिटावे बाबा के, गुरु बिन कौन मिटावे रे। अनहद की धुन प्यारी साधो। बहुत अच्छा। Can you sing this? अनहद की धुन प्यारी? Same tune. अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। आसन पद्म लगा कर कर से मूंद कान की बारी रे। आसन पद्म लगा कर कर से मूंद कान की बारी रे। जीनी धुन में सुरत लगावो होत नाद जनकारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। पहले पहले रल मिलवाजे पीछे न्यारी न्यारी रे। पहले पहले रल मिलवाजे पीछे न्यारी न्यारी रे। घंटा शंख बंसरी बीना ताल मृदंग नगारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। दिन दिन सुनत नाद जब बिकसे काया कंपत सारी रे। दिन दिन सुनत नाद जब बिकसे काया कंपत सारी रे। अमृत बूंद जरे मुख माही जोगी जन सुखकारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे।
अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। तन की सुध सब भूल जात है, घट में होए उजारी रे। तन की सुध सब भूल जात है, घट में होए उजारी रे। ब्रह्मानंद लीन मन होवे, देखी बात हमारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। अनहद की धुन प्यारी साधो, अनहद की धुन प्यारी रे। बहुत अच्छा। Very good. Muy bien. Okay, please make the line. Don't leave anything here. Por favor, forme la fila.